CBAC ydym ni. Am 70 mlynedd a mwy, rydym wedi bod wrth eich ochr yn darparu cymwysterau dwyieithog o safon I ddysgwyr ledled y wlad, gan alluogi dysgwyr I wynebu'r cam nesaf yn eu bywydau yn hyderus gyda'r sgiliau a wybodaeth a'r ddealltwriaeth sydd eu hangen arnynt. Fel elusen, ein nod yw buddsoddi I wella'r gefnogaeth a ddarparwn I ysgolion, cholegau a dysgwyr ac I ddatblygu cymwysterau newydd at y dyfodol. Caiff pob cymhwyster ei lunio'n ofalus fel bod dysgwyr yn cael cyfle I ddangos yr hyn maent yn ei wybod yn ei ddeall ac yn gallu ei wneud. Rydym yn gweithio gydag arbenigwyr gan gynnwys athrawon I sicrhau bod pob cymhwyster wedi lunio'n ofalus mwyn bodloni gofynion ein reoleiddwyr. Rydym hefyd yn gweithio'n ddiflino I gefnogi athrawon a darlithwyr gyda chyrsiau hyfforddi a datblygu proffesiynol dan arweiniad arbenigwyr. Mae gennym dros 15,000 o adnoddau addysgu a dysgu dwyieithog rac ac am ddim, gan gynnwys modiwlau dysgu cyfunol, adnoddau arweiniad i'r arholiad a threfnwyr gwybodaeth. Yn ogystal â chymorth arbenigol gan dimau amroddedig ein pynciau. Bwriad hyn oll yw helpu athrawon I gyrraedd hyd eithaf ei gallu ac ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf ar yr un pryd. Rydym yn arbenigwyr mewn sawl math o asesiad. Mewn blwyddyn aferol, bydd CBAC yn marcio 2.7 miliwn o arholiadau mewn 9 wythnos, a bydd gwneud hyn ers dros 70 o flynyddoedd. Rydym yn dyfarnu dros 900,000 o gymwysterau tegau, safon uwch a chymwysterau galwedigaethol yn flynyddol. Hyd yn oed mewn cyfnodau heriol, bydd pob un o'n 350 o weithwyr ymroddedig yn sicrhau ei fod yn digwydd bob blwyddyn. Byddwn yma bob amser. Wedi ymrwymo I gefnogi ysgolion, cholegau a dysgwyr.